Iya, tombol like, guys, dan jangan lupa subscribe dan tombol loncengnya, guys. Terima kasih.